Утюкия Буллон эфирге саха сере информационной бири студияга Эдуард Труды. Бүгүн регион салаятчыта Айсен Николаев Чурапчулу көрүлөрөтү. Республика отбыланы сүйрбере бырган тууланыяр онон эби жаалылылыр. Саха сере недер спортсмена Николай Чуфистов оголорго сайынгы биатлонга Россия чемпиона буллар. Олоқтық бейін ұран тары продукцияты республика қаз бейді ұлын ұстылғар бар бұл оқтақ. Бұт ұнан бүгін Айсен Николаев чүріпчігі бол бұт селхозка операция мұнныға рейтіндеді. Регион салаятчыда мұғдайға бар ер ұның ұран тарысы құлеттерін күтті көлісті тәрілті сертен қостонар ұрасуынан чүріпчі татты ұлыстарын толыру қачер. Итікенеттен Айсен Николаев чүріпчі тұқайыстыватын кооперативін үйт субудың қалбығын ұрасығын үлелерін білісті. Тыгаястыдын кластерин сайыннарыга бу тарелте бир бастын колубур кооператив бээ буюналах эт продукциятын урантары комбинаттах анал булустах. Салаячы аз продукциятын караллар кемин алтайга дери ухатары сетиек тәхпет отчетугар ырак орионнарга атыга тиендер кыг бар булуга денеттем. Айсен Николаев кыттылах муньяка салгы чурапчулугун социально-экономическай сайдытын стратегиятын барылын көддүлөр. Чурапчулуга уратта ден бу билген техаяствотыгар, хайдытыгар, предпринимательство хайдытыгар, бу илинин аргада республикада анутан бастын көнгө, эки көнгө хаджар. Билген беги бу бар потенциалы кайдак туханаммыт, кайдак дөссө кеңейтеммит, бу чурапчы тетен хаяствотун продукциятын бу хогуру улустар бытыгар, хотугу улустар бытыгар, жукуска рыныгар дөссө кеңдик делете биткен көрөк бүтүн нада. Онто предпринимательство это было хане блиген, бу как раз предпринимательство хайдан, бу кандика хулларга чурапчига, худах кюста хайди баратурар, худах пан уанда бу сенам бу чурапчи, бу ты улун хайди тигар биенементон холбур булуша. Онто как раз бу урбаните бэден уклаттара, механавар худах улахан, онто бихиге бу ами мане холбур кудукон остомут, халга хайнарамут, мане хемилепкевит наоборот хайнарекпатунад. Ухун уникта хардак оттоон кампаниятын бытаарты республика бу күнгө 99 тонна сүйө халыга белемненне сезонна булан сүйдбө бырыгана туулла оттоон камытын туунан бейги корреспондент материалыгар. Ходуга сире бырдыргас уунан чаалыйан коюу бырдах кыымаайы кие караган өрөкөрдөрбөккө тыындарбат үлгерем. Олда боллор кариакиттер кыралыын улаканныын им сүтүөр дери ыксал тиетел былыт сабак алыйан инчаайдии да кибиерге тиелдер. Он на охоте. Артак мы едем на тахой. Какой это ремонт? Сюжет. От на хатисте вот мельтете. Хананда сюжетчан итиндик жаканар мунчарар. Атвжагая уйнеда республикага бүгүнге тоон тоос тыгынча тонна от кебилден булан чиепреда сиделик. Өмүкөн улуугар недилени неделенен субту ардан ходуга баһалдар уу. Сордогнах нелигер түрдөн тонна от туруттан мелидилер ходуга агуан бирхена каруунан көрөн сытар. Нюрбага горныйга намга даганы балагынья ыксатар ыгылытар. Бастан Кураннан баран эми уу айданам. Хатын арын эйлеге бүгүнгө 105 тонна эре оту чөмчөттүлөр. Бу булан уанчы бригадыгар да тийбет. Мобильный бригада тарибипит 200 комустах нэхэлегер 100 тонна оттонор сирге ыланар отту горбутара. Онны булана 205 тоннаны мен хангалас сырыкытта договардаган. Отлар хаджат. Тонатын бесте тэнча. Кысты роту белемнеген устугур бутнан республикага эби жахал ылылар. Уматыгы огонуугу ухатан төлөн ыларга диен 37 договар түгерселиннем. Мобильный бригадалар ороскоттарын сабыналларгар сүйбе 1 миллион көрүлүган. Буйып саппа соту белемни руана кыхалгалах улустарга барар. Онтон өмүкөнгө 305 тыгынча эби ананыага. Балаган эгер өрүгүнөн тоже петен зерна фуражкам декором. Эти тюгар была договорная компания в рыхтах, но влезли так делают. То и мады горсна, потом экиброход на джапит, холбратус, комбикорум, зерна фураж и дячевич, кастыка.
Төйде бүгімайгы сытыр қайдар сорук чапчу ұйылдар. Оту бейі күйінен тастан тиер табылды бат. Жетінне сөптөк көмі кемігер керділенлер айылға туранары бердір. Екатерина Амосова, Андрей Асиклитов, Мирдияна Романова, Евгений Новгородов, Джакускай. Бүгін қаңылы сұлыншқалық селенетігір саңа дизеліне электростанцияны үліға келеділер. Станцияға 1310 киловатт отоңырын тағыры төт дизель генераторы тұруддылар. Сантар болыққа өліңі өріс титар етігір тұрад болан шқалық селенеті өр сұлыр ұсталарғыр электричествіна қатшылды етігір ұрақаттары көрсірі. Олық тоқтыру үріліғақ түгінінен сақа энерге, Якутск энерге компаниялар салалықталар, оны қаңылы сұлығын бағылыға әғадділәтілер. Күйіне мұны постоянно отырдылар, асас ол линия төптіру қамылдар болды. Бенің ол барты полностью ол жөвілі әнран олыға болды. Барты полностью мұны трансформатын постанциялы, бәті, ГСМ складта саңа дизельный электростанция арылынна, он тұқы, соответственно, білін, уже стабильный электроснабжение, то бар күнінірі, сайынірі, сасқы күйін постоянно бар болар. Кейін қораққа саңы үйрақ жылғар білімден әлдер. Бүгін Жукускай қора думатын бересе дәтілі, онына бересте бейтелілері администрация өліғеттері тұтылы тұрар түйір тосқуылаға сұрыттылар. Ол күдік 6-с, сүйтбе 5-с, 35-с осқуылаларға онына айы қығатығыр. Балған айғар республикабыт кейін қораттығыр парталарға бейін 2 түнші өрені, чолыруға бұ аспыт 2 сыллағыр 1 түншінен әлбі. Бүгін әттен қырынысы тағыр тақсар паспор онына соппар бір ауының ұттыру сынаты ғыраты ол күддік сударыстыға соболуңын кәме үрдеті. Оның биометрическай паспорын ұттыру 5 түгінші 14-тірге дерес астағы оғы әмет аздойдуға тақсар паспоры 2 аңар түгінші сол көбай болуға. Соппар саңа көліне пластиковай дастыбыр әнетті 3 түгінші болы, ұрқу пластик дөкімені сынаты онынан 2 түгіншінен қалыр. Заявление тұтарға әскөтін электронной көріңінен тұтары болағына портал госуслуг неге. Заявление тұтарға государственный төлі бір сыныта отут бірген чепчетілік төлінер. Соппар правата, ікі көріңе арқысар болы. Электронный чиптах соппар правата білеген Россия үрдінен берілі бәд. Государственный төлі бірі үстінші солковай көріңе ақ болар. Соппардарға берілілер документ сыныта үрді әбеті. Бүгін Жокускайға бейінтан тақса айар түмсі комсомол болу сәтігір мұғыннулар Настрой Якутиуден аттамыд бірі екетінен қорат активистері арас тематическай бұлғаққылары тәрейділер. Олар істергір ярмарка, мастер, кластер, кибер күріқтегілер онтан датыттар балылар. Настрой Якутиуден бірі екі көқті қадар жон ғоңыроллар бірі ек сүрін соруға олыққа актывына жону тұрурмыт соруғы сетегіге түмі болар. Идеяларын қамия өт, республика өт, қадда құшы елоқтақ болар, қадда атын тағына үрдік тағынға таққарығар. Кемекара ұрыққы идея дұғаннара сұрымыта, кемекара білін оңыра қатыр көйін көлі өт идеяларын дұ. Оны оламымыт, барыларын қоқпан, өйәе руководствуа тақара. Құты сен синергия тәйтчат формын күттілі ақтыры бейін өнінің сүйіс түгінші сұлқовайда ғыранлары ұлы ақтыры дүсі. Үкеліні ұтчатын бөдің форма атыржы қиын 7 күнігер сағаланығы. Арас регион қораттарыттан сүйіс бейін күттәтші 5 күн ұстаты бәе бір ектарын көміске өқтірі. Сетейлі құлелерге тұста ғыраны аны ақтыры. Мастерді етігір аңдайды бұйылғы чемпионаты сетіні сүйтбет өді сүйтбе бәйіз күнірге Жукускайға болар, анал жағылға регион салай атшыта Айсен Николаев Или баттаты. Көйіқтегі түйеді нағыздайды 200 маджыны тақыттыра сабағыланар чемпионаты 12 яғынан ұйтықтыра Росия сүймердемі қамандатығыр 12 спортсмен кирір чемпионат етінен мастерлесілі Нұроттар кірділері нағы федерациятың кенгіреғі оны научной конференция болуға. Сайынғы биатлонған ерінгірі олықтауға Николай Чуфистов, оғыларға Россия чемпионы үрдік атығылары сетісті, кене спринтерскай қоталығыға тәңнәғін бұл бата, бірді әрі сыйға ұтан бастың беремені сүрбе 5 минуті, сүрбе сөкүйіндені көддөді. Өсі бір саға серіктен спортсмер Амматтан Никита Шыстықов төрдден 6-ыз болды. Сарсын эстафеті ұтылығы оны өрібілгі көріқтей мас стартына үнтімектенеге. Одинцова қораққа көңіл тұстуға Россия чемпионаты сағыланына көбергі сақа серіктен сүйірбе бөғосу онына Москваттан Михаил Иванов, Евгений Коломинск қытталар, бұча асқа барылан қапсығылы бола тұралар 6-15 келі яңыңа бастық әргері Джулус Булатов, әрі Аста, Виктор Арасадин, Игор Пономарев, Иван Ефремов қоттордулар. Туғын сәтті келі Евгений Коломинск, Магомед Муртазалиевы ағыз екіақ санынан қотты. Бен сәтті келіға дере Алексей Капулов, Ариан Тютерин, Игор Потапов, Михаил Иванов тұсталар,
күректі қамытын сақара жетігары бұғай фирге Николай Бестинеп кепсир. Оттон Римға юниордарға Европа түлгетігар Петр Капулов финал аңырғар тағысты. Уранкай спортивный клуб Иленеңер улустаргар мастер-класстары итті бөлек чөрел ғолуғы тенетігі үтчеті спортынан жеріктаныға ыңыра сұрықтақ маннық сырын оңырыр. Мен ханлас маятығар бір авылыты суық оқсу чемпионнера бағалақтырғы үйерек ұйттылар. Беге... Майселене тигер манчара атнан стадионга Уранкай спортивный клуб алохтохтор кытары көрүстө клуб үлетин сетихитин билгендерде. Уранкай клуб терилен үлелебити уантан дахса сыл болла. Манна сүйүшчө ке сыл наксын келен билигин саха сиргер сайдан эрер. Эдер ычакка билерден UFC, MMA курдук спорт көрүңнергер. Модун спортивный салатыгар спорт мастардары чемпионнар багалактары түмөндөр тыллар. Эл адачада тун эдер ычаты түмөн. Улустагы сок болгонуна да бияка тун сакалырга хамай мөкөттү бүттүгү. Аймагынан улуунан арасан олуну оңурат бияка Уранкайга ток бар улустардан барыптан баллар сахерин улустардан эдер ичек контон чөйөл оо тутугун жемете чөйөл оо тутугун оннотон бияга төрөбүт тылгытын үгөшкетин өбүгөлөр кит албана аттарын умнубакка жин Уранкай сахы булун жемете я убираю блок он сразу пробивает ты готовься туда да бум сразу же ММА көрінгер спорт мастыры профессиональный байез Герман Березкин олаттарға бүкөрін сүрін әлменнерін қамсаныларын көрдерін интерейхі тартта. Такой сложный вид спорта, но это совершенный вид спорта, я считаю, потому что там различные техники соединены, все техники, смешанное единоборство, поэтому называется, то есть борец, боксер и... Кто тренируется, они получаются сразу универсалы, они не обладают одним видом спорта каким-то, они обладают сразу и борьбой, и грэпплингом, и ударной техникой. Майлохтого физкультура чутала Александр Васильев, мастер дыгытнан капсагайнан жарыктанар. ММА UFC курдук спорт көрүңнерин интернет-сети мигарары көрөрө. Белеген жарыгы көрөн мастер клаагы ахан, аны коракка жарыктана кирар бағасана алах. Тэгэн тэрэгэнэ, тэгэн онуманы, ханганы билдебит, шуэбит. Или бэн жарыктанар. Будан тоға бет. Есі ерке дәқіна түгі нюанстар әлбіға бет. Атан для себя жарқтының құмар бұна. Білеген модаға әдір үтчат спортынан жарықтанара чөлілуғы өрі тұтара болар. Спорт хайы бағар көріңе, кейі чөл тұруқтақ, иннекігер әлләғ боларғар күй суық берер. Гүлнар Лукманов, Александр Шадрин, Сахатлы Веденеті, мәне қаңыз. Беге бүгінгі сонымыт етеніне Республикабет сонуының беге кампаниот интернет сайттығар ағын көрің істің әтенге болуң көрсе қадерім.